Тэфсир дерс, а? Тэфсир жиӏэу щытмэ, зэпкърызых жиӏэура. Нэхъыбэу къызыхуагъэсэбэпыр Къурӏэн лъапӏэра. Щи дэ хабзэ зэрытхуэхъуауэ аят щхьэхуэ гуэр къыхыдохри, абы теухуауэ тхужыӏэ гуэр жытӏэура. Дызыхэтыр сурэкӏэ Ас-Саффат сурэра, абы щыщу зы аят закъуэ нобэ е аят зытӏу зэпхыжауэ зы мыхьэнэ сытым икӏи зы купщӏэ. Псори дыхуэныкъуэ, псори дыхуейуэ ауэдэу щытщ мыр, щытмэ занщӏэу ди гъащӏэм къепха гуэр. Аузу биллахи минэ шейтӏан ар-раджим. Уэ ин кану ла якъулун. Зи гугъу ищӏыр диныр зи фӏэщ мыхъуахэра, Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам къихьа диныр зыгъэпцӏахэра. Нэхъыбэу мыбдежым дей дауикӏи хьэрыпхэра къиубыдыр. Уэ ин кану ла якъулун, ахэм жаӏэу щытащ нэхъ ипэӏуэкӏэ. Ипэӏуэкӏэ жаӏэу щыта. Сытыт жаӏэр? Лэу анна индана зикран минал аууэлин. Дэрикӏи а япэм щыӏахэм яӏам хуэдэ гуэр дэри диӏамэ, нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, япэм щыӏа лъэпкъхэм къахуэкӏуа бегъымбархэм хуэдэ къытхуэкӏуатэмэ, къахуеха тхылъхэм хуэдэ дэри къытхуехатэмэ, Лакунна ибадаллахи аль-мухласин. Дэри Аллахь Тэхьэлам къабзэу дыхуэлэжьэнт, дыбгъэдэтынт, Аллахьым и пщылӏ къабзэ дыхъунт. Жаӏэт, жаӏэт. Арщхьэкӏэ факафару бихи. Мис а зыщӏэхъуэпсу щытахэр къакӏуэри, ар къэсщ а зэманри, къаритри Аллахь Тэхьэлам факафару бихи. Я фӏэщ хъуахэм. Мес къарита, ауэ сыт и мыхьэнэр? Фэсэуфэ яӏлэмун. Къащӏэнщ абыхэм, мис а ауэдэ бгъэдыхьэкӏэм, мис ауэдэу къэбгъэгугъэрэ къэбгъэпцӏэжым, ауэ сытым икӏи ахэр зэрымыкӏуэдыр, абы кӏэух ӏей иӏэ зэрыхъунур жиӏэурэ. Мис абы тӏэкӏу и гугъу тщӏынура, щапхъэ гуэрхэр и гъусэу, зэщӏ нэгъуэщӏ аят, нэгъуэщӏ хьэдисхэм етхыжурэ. Къапщтэмэ, а мы сурэр псори мыбы епхыжауэ, сурэм и мызакъуэу уеблэмэ, Къурӏэн псори мыбы епхауэ къапщтэ хъуну. Къурӏэн псор къыӏупхыж хъуну. Аллахь Тэхьэлам цӏыхум цӏыхухэр щӏохъуэпст, дыхуей, дыхуэныкъуэ, модрейхэм яӏам хуэдэ дэри диӏащэрэт жаӏэу мис ауэдэу щытхэти, Къарита диныр, ауэ къарита щхьэкӏэ ауэдэу хъужахэщ. Аращи, ущӏэхъуэпсынымрэ зыгуэр жыпӏэнымрэ иужькӏэ утыкум уихуа иужькӏэ нэхъ абдежым дей а утыкум укъикӏынымрэ ахэр зэщхьэкъым, зэхуэдэ. Цӏыхум ӏэджи хужыӏэну, ауэ иӏэ иджы уи жыпӏар гъэзэщӏэж жыпӏэмэ, абдежым дей нэгъуэщӏ мэхъуж куэдыр. Нэгъуэщӏ хъужахэ дин къабзэр къащыхуэкӏуэм мыуэдиз тхьэ фызыхуэлажьэр мыбы зыри лъабжьэ иӏэкъым, мыр щыӏэкъым щыжаӏэм, дауэ ар сыт хуэдэ хьэдэгъуэдахэ? Мыуэдиз тхьэр зы дауэ зэрыпщӏынур жари къэувахэ. Мыуэдиз тхьэ щыӏэр зы хьэ тщӏын хуей. Аткӏэ мы дунейм и закъуэкъым дунейуэ щыӏэр, атӏэ иджыри нэгъуэщӏ дуней щыӏэ, дуней пэж щыжиӏэм, ар икӏи Ар икӏи я фӏэщ хъуа, ар къажезыӏа цӏыхур ягъэпцӏа мы дунейм тет цӏэ лейр фӏаща, езы Тхьэшхуэми хуэмыфащэ куэд ирапэса, ахэр псори икӏи мы сурэм къыхощ Ас-Саффатым. Мис ауэдэу ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэхэм я кӏэух хъур икӏи къыхэща мис а бегъымбархэм я хъыбархэм дей. Иджы къос мыдейхэм, мыбыхэм я дей къосри, мис мыуэдэу жаӏэу щытащ. Мыуэдэу хъуахэм, мыуэдэу хъуахэм, мыхуэдэу жаӏэу щытащ, жери ягу къегъэкӏыж. Фщӏэжрэ, зы фщӏэжрэ фэ гупым, жиӏэу. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам иджыри къэмыкӏуэ ипэкӏэ зыгуэрым фэ сыт фриӏыс фэ хьэрыпхэр? Е бегъымбарым фыщыщым, е тхылъым фыщыщым. Нэгъуэщӏым жаӏэу къыщыжраӏэм и дей, диӏатэмэ, дэри къытхуагъэкӏуатэмэ, къыдататэмэ, дэ дызэрыхъу флъагъунт фэ, жаӏэу мис ауэдэу щытахэр. Уеблэмэ дызэрыхъу флъагъунт жаӏэм и мызакъуэу, абыхэм а япэм щыӏахэм нэхърэ нэхъыфӏ дыхъуауэ флъагъунт фэ, мис ахэр диӏатэмэ жаӏэу, ауэдэ мыбдежым де аятым ар къызэрыхэщ. Е а япэм щыӏахэр фӏыуэ щытамэ, нэхъыфӏ дыхъунут, ӏейуэ зыгуэр яхэтми, дэ апхуэдэ дыхъунутэкъым жаӏэу, мис ара жаӏэу щытар. Зикр, дэри абыхэм зикр яӏэм хуэдэ дэри диӏарэт, жаӏэ. Зикр жиӏэм сыт къикӏыр? А? Зикрым-тӏэ зыгуэркӏэ уигу къэзыгъэкӏыжра, уигу къегъэкӏ, уей урегъэгупсыс, уи Тхьэр къуегъэщӏэж, ахърэтыр къуегъэщӏэж, узэрыпсэуну щӏыкӏэ пэжымрэ пцӏымрэ пхузэхегъэкӏ. Мис ара зикр хъужыр. Къурӏэным и цӏэхэм ящыщщ зикр жаӏэу щытмэ, Къурӏэныр занщӏэу уигу къэкӏ хъуну. Мис ауэдэ зикр дэ диӏатэмэ, модэу дыхъунт, жаӏэщ. Ауэ зикру щыӏам я нэхъыфӏ дыдэр, я нэхъ лъапӏэ дыдэр къаритат Аллахь Тэхьэлами, бегъымбару щыӏам я нэхъ лъапӏэр къахуигъэкӏуати, итӏанэ мис зэрыхъуар. Икӏи абыхэм ялэжьар мис ауэдэу ди фӏэщ хъунукъым, дыхуейкъым дэ мыбы жызыӏахэр. Мис абыхэм я джаурыгъэр, я фӏэщ мыхъуныгъэр ар нэхъ гуащӏэщ, жаӏэу щӏэныгъэлӏым абы щытмэ, мыхэм ӏуэхур зытетыр ящӏэу, езыхэри щӏэхъуэпсауэ щыт пэтрэ итӏани мыуэду хъуахэщ. Зэуэ къыздикӏар ямыщӏэу къехуэхуа гуэркъым абыхэм къахуэкӏуар. Мы аятым нэмыщӏ Къурӏэным нэгъуэщӏыпӏэ дей аят зыбжанэ итщ, ауэдэ дыдэу тхьэрыӏуэм я нэхъ гуащӏэр, тхьэрыӏуэм я нэхъ хьэлъэр къагъэсэбэпурэ дэри бегъымбар къытхуэкӏуатэмэ, дэ абыхэм я нэхъыфӏ дыхъуауэ фэдгъэлъагъунт жаӏэу аят зыбжанэ Къурӏэным ущрохьэлӏэ ущеджэкӏэ, ари ахэр псори зэпхыжын хуей. Итӏанэ зэ жыӏэгъуэкъым зэрыжаӏар, атӏэ къытрагъэзэжурэ жаӏэу жаӏэт ар абыхэм. Арщхьэкӏэ ар къэкӏуа иужькӏэ зэрыжытӏауэ ягъэпцӏа, ягъэпцӏам и мызакъуэу мыдрей дин зетхьэн, фэ фи фӏэщ мыхъуми, дэ ди фӏэщ хъунщ жызыӏэу утыкум къихьахэр ар зрахыу кърахуэкӏыу, ахэр яукӏыу, я щӏыпӏэм къыдахуу мис ауэдэу хъуахэр. Хьилагъэ, бзаджагъэ зэрахьэу жерикӏи, ауэдэу абыхэм я ӏуэхущӏафэр къызэрыхэщыр уэмэкрэ сэйиӏ, уэмэкрэ сэйиӏ. Ауэ хьилагъэ, бзаджагъэ зезыхьэ дэтхэнэ зыми езым и щхьэм къохуэж, уэла яхьикъул мэкру сэйиӏу илла би ахлих. Ар а дин ӏуэхум ехьэлӏауэ щрырет, нэгъуэщӏ ӏуэху гуэр щрырет, хэти ирырехъу, бзаджагъэ и гум илъу, зыгуэрым бзаджагъэ кӏэлъызэрихьэу щыщытмэ, хьилагъэ гуэр, бзаджагъэ гуэр щэхуу, мис ауэдэ ищӏу щытмэ, езым ӏэмал имыӏэу и щхьэм зыгуэр къихуэжынущ, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Нузыр, жаӏэу зэхэфха а псалъэр? Хьэрыпыбзэкӏэ нэзр, дэ адыгэм нузыр жаӏэ. Дауэ абы къикӏыр? Аллахь Тэхьэлэр къэбгъэгугъэныр зыгуэркӏэ мыр къысхуэпщӏэмэ, мор сщӏэнщ, жиӏэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ узыншагъэ къызбгъэдэплъхьэжу щытмэ, муэдиз махуэ къэзнэщӏыжын е мыпхуэдэм сыщыпхъумэмэ, муэдэ сэдэкъэ стын, муэдэ къурмэн сыукӏын, жиӏэу, мис аитӏу зрипхыну сытми икӏи. Абы теухуауэ сыт фщӏэр фэ? Ауэдэ жыӏэкӏэр тэмэм? А? Лӏо щӏэмытэмэмыр? Тэмэмщ, лӏо щӏэтэмэмыр? А? Лӏо жиӏэр хьэдис? Лъэныкъуэкӏэ-тӏэ фӏы пщӏэну зытебгъэгушхуэж хуэдэ мэхъу. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи Алыхь Тэхьэлэм а къыпхуищӏэну жыхуэпӏэр къыпхуимыщӏэмэ, умыщӏэну ара уэ? Ара? Къызэптмэ, мор сщӏэн, къызомытмэ, сщӏэнукъым, жыпӏэ хуэдэ мэхъу. Абы ибопх уи псапэр. Ара, ар дахэ. Нэгъуэщӏу а хьэдисым къызэрыщыкӏуэр нэпсеягъэм, нэпсеягъэм къыхэкӏын щхьа ялэжьуращ, жаӏэ. Езым сэ сщӏэрэ зыми емыпхыхауэ къыхихыу занщӏэу зыгуэр ищӏэну, зыгуэр илэжьыну, ауэдэу, ауэдэ къару иӏэкъым, ауэдэ ӏиман бгъэдэлъкъыми, мор къызэптмэ, мыр сэ сщӏэжынщ жиӏэу, мис ауэдэу ещӏ. Мис абы щхьа игъэдахэкъым нузырыр. Итӏанэ нузыр цӏыхум ищӏу хуэмыгъэзэщӏэжынкӏэри хъуну. Хуэмыгъэзэщӏэжынкӏэ хъуну, хуэмыгъэзащӏэу щытмэ, хуэмыгъэзэщӏэжмэ, итӏанэ мис мы нобэ къытщыщӏам ещхь зыгуэр хъуну. Аращи, нузыр имыщӏмэ нэхъыфӏщ цӏыхум. Аллахь Тэхьэлам зыгуэр къыпхуищӏэну щытмэ, абы епха зумыпх ӏуэху зыбжанэ, занщӏэу елъэӏу. Я Аллахь, мыр къысхуэщӏэ, жи. Мырауэ, мис мыщту къакӏуэ аятыр Къурӏэным. Къыщокӏуэ. Абыхэм яхэтщ, жери а цӏыхухэм. А гупым яхэтщ мыпхуэдэ цӏыху. Аллахь Тэхьэлам къыдитмэ, къытхуищӏэмэ, ди мылъкум сэдэкъэ хэдгъэкӏын, цӏыхуфӏхэми ящыщ дыхъун, жари. Иужькӏэ Аллахь Тэхьэлар къахуоупсэ къаритри, Лӏо ящӏар тегужьеикӏыжахэ, нэпсей, нэпсей хъуахэщ, жери. Аллахь Тэхьэлар къызэрагъэгугъари ягъэпцӏыжа, я щӏыбыр къагъэзащ. Мис абы къыхэкӏкӏэ я гум къемэт махуэ хъункӏэ, Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ ихьэжыхункӏэ, мис а мунафикъыгъэ, Мис а фэрыщӏагъ зыхэлъ цӏыхухэм я хьэл, я гум къредзэ апхуэдэ цӏыхухэм жерикӏэ. Мис ар аятыр къыщӏехам зы щхьэусыгъуэ гуэр иӏэу тэфсир щӏэныгъэлӏхэм къахь зы хъыбар гуэр. Сэгьлэбэ жери зылӏ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дей къакӏуэри, Я Расулаллах, Аллахь Тэхьэлам мылъку къызитыну, мылъку къызбгъэдилъхьэну схуелъэӏу, дугьэ схуэщӏ, жери зыкъыхуегъазэ. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и дугьэм Къэгъазэ иӏэкъым-тӏэ. Зэрыжиӏам хуэдэу Аллахь Тэхьэлам къыхуищӏэну, арати, хуэдэу къыжриӏауэ жаӏэ. Уа, Сэгьлэбэ, зумыгъэунэхъуж. Зи фӏыщӏэ пхуэщӏу мащӏэ уиӏэр нэхъыфӏщ, мыдрей куэду и фӏыщӏэ пхуэмыщӏу уитхьэлэну, уипӏытӏыну щыт мылъкум нэхърэ, жери. Арати, ар жиӏэри ӏукӏыжа, иужькӏэ аргуэру и гур мызагъэу къытригъэзэжауэ жаӏэ а лӏым, Я Расулаллах, дугьэ схуэпщӏам нэхъыфӏт, апхуэдэу мыхъуами, жери. Арати, алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ хуэдэу къыхощыж, Уэ Алыхьым и лӏыкӏуэр езым Алыхьым и лӏыкӏуэм и псэукӏэ щапхъэ пхуэмыхъурэ, жиӏащ. Сэ езым си псэукӏэ щапхъэ пхуэмыхъурэ. Сэ сыхуейтэмэ, Аллахь Тэхьэлам къызитыфынутэӏэ, къысхуищӏэфынутэӏэ, селъэӏукъым, жиӏэри. ӏукӏыжа ещанэу аргуэру къытригъэза, Я Расулаллах, схуелъэӏу, жери. Аллахь Тэхьэлам къызбгъэдилъхьэмэ, къызитмэ, мис апхуэдэ мылъку, сэ а мылъкум и хьэкъыр згъэзэщӏауэ флъагъун, сэ сщӏэр сэ флъагъунщ, жери. Арати, дугьэ хуищӏащ. А дугьэм иужькӏэ мор ежьэжа мэл зэрихуэ ауэдэ гуэрти, и мэлыр егъэлеяуэ бэгъуащ, жаӏэ. Уеблэмэ, хьэпӏацӏэ зэрыбагъуэм хуэдэу бэгъуащ, жери мис ауэдэ зэрыжаӏэр. Арати, Мадинэ дэмыхуэжу, дэмысыжыфу ауэдиз мэлыр дихури, зы къуэ гуэрым дей дэтӏысхьауэ дэсчи. Абы къыхэкӏкӏэ ауэдиз мэлым упыщӏауэ уи нэмэзхэри, уи жэмыхьэт нэмэзри зыхуей пхухуэгъэзэнут. Нэмэзым щыщу шэджагъуэмрэ ичындымрэ фӏэкӏа жэмыхьэту хуэщӏыжтэкъым. Айтӏур бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыдищӏти, адрей адрей нэмэзхэр и мэлхэм яхэту ищӏт. Аргуэру нэхъыбэжу багъуэри жи и мылъкур, нэхъри Мадинэ нэхъ пэжыжьэу ӏукӏуэтри, джумгьэ нэмэзым фӏэкӏа къэмыкӏуэфу хъуащ. Джумгьэ нэмэзым фӏэкӏа къримыхьэлӏэфу хъуащ. Аргуэру нэхъыбэжу багъуэри, джумгьэми джэмыхьэтми зыми къэмыкӏуэжыфу хъуащ. Къэкӏуэжтэкъым щӏыпӏи. Джумгьэ махуэ хъуауэ щыщытмэ, цӏыхухэр щӏыпӏэ джумгьэм къикӏыжауэ щӏыпӏэ дей къыщиубыдхьэти, еупщӏт, нобэ сыт жаӏар, нобэ сыт зэхэфхар, жиӏэурэ мис ауэдурэ яӏурыупщӏыхьт. Мис ауэдэ екӏуэкӏрэ зы махуэ гуэрым бегъымбар алейхи сэлату уэсселам щӏэупщӏа, Сэгьлэбэ сыт и хъыбарыр тлъагъужкъыми, жери. Мыуэду мэл куэд и мэлыр бэгъуауэ Мадинэ дэсыжым, мыуэдэм щыӏэщ. Ар икӏи щыжаӏэм. Еууей, еууей, сэ жесӏат ар абы, жери икӏи жиӏащ, алейхи сэлату уэсселам. Абы иужькӏэ сэджытым и аятыр къох иджы. Абы щыгъуэ иджыри къалэн ткӏийуэ щыттэкъым а сэджытыр. Аятыр къохри, Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамым цӏыхуитӏ еутӏыпщ сэджытыр къыхахыну. Зыр а Сэгьлэбэ дей ӏухьэну, нэгъуэщӏу иджыри зылӏ и цӏэр къыхощ. Фыкӏуи, ӏуэхур зытетыр гурывгъаӏуэ, жери. Мис муэду, муэду, модиз бжыгъэ, модиз бжыгъэ хэгъэкӏын хуейщ жиӏэу иту яӏыгъыу макӏуэ. Макӏуэ Сэгьлэбэ и дей, мыра ӏуэхур зытетыр, сэджыт хэгъэкӏын хуей уи мылъкум. Жари икӏи къыхуоджэ, жи Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и тхыгъэ яӏыгъыр. Ади моуэ занщӏэу къызэкӏуэкӏащ, жаӏэ. Мыр зиӏысыр сыт, жери мыбы. Мыбы къыхэфлъхьар сыт, жиӏащ. Мыр мыдрей къэралым цӏыхум къытрилъхьэ мыстым ещхь гуэрщ, жиӏам фэ мы къэфхьар. Мис а налог хуэдэу, джизье хуэдэу. Е ара, е абы ещхь гуэрщ, жиӏам. Модэхьэ щыӏэ. Фи ӏуэху яужь фихьи, иджыри зыщӏыпӏэ фыкӏуэну жыфӏаси, абы фыкӏуи, фыкъыӏухьэж зэ си деж, жиӏащ. Иджы адрей здэкӏуар абыи зэхихат къызэрыкӏуэнур сэджытыр хахыуи, абы махъшэт зэрихуэри, и махъшэм я нэхъыфӏ дыдэу хэтыр къыхигъэщхьэхукӏри, сэджыту къигъэхьэзырауэ щытт. Арати, моитӏур щыӏухьэм, мыр хэбгъэкӏыну уи къалэнкъым, уэ нэхъыфӏ дыдэр хэбгъэкӏыну ауэдэ къалэн щыӏэкъым щыжаӏэм, хьэуэ, сэ си гум фӏэфӏу сщӏэ ӏуэхугъуэщ ар, жери икӏи кърахужьэри къагъэзэжауэ а Сэгьлэбэ и дей къыӏуохьэж ар. Ари севгъаджэ жиӏа иджыри зэ а фэ тхылъ. Пегъэмбарым итха тхылъ хуэфэр. Арати, еджэри аргуэру а жиӏэ дыдэр жиӏащ, мыр а джизием ещхьщ, жиӏащ. Е а джизиера, е а джизием ещхь гуэрщ, жиӏа. Фыкӏуэ, жиӏа, тӏэкӏу сывгъэгупсысэ, жери икӏи къиутӏыпщыжащ. Къэкӏуэжа Пегъэмбар алейхи сэлату уэсселам моитӏур къэкӏуэжу щилъагъум, иджыри зыри жамыӏэ ипэкӏэ, Жиӏащ, а Сэгьлэбэ а мылъкум зэрытеунэхъуэнур жысӏат сэ, жиӏэу. Ар жиӏэурэ къыӏухьэжащ мор. Икӏи къэсыжхэри Сэгьлэбэ ищӏар жраӏащ. Абы иужькӏэ аят къох а ипэ дей сыкъызэджар. Аллахь Тэхьэлэ къагъэгугъэ дэ мыуэдэ фӏыгъуэ къыдбгъэдилъхьэмэ, сэдэкъэи хэдгъэкӏыни, цӏыхуфӏым ящыщи дыхъуни, Жызыӏэр иужькӏэ мис мыуэду къагъэпцӏэж жызыӏэ аятыр къохри, абдежым де а Сэгьлэбэ и ӏыхьлы гуэр щытти, аятыр зэхехри къыщӏехари къыгуроӏуэри, макӏуэри занщӏэу Сэгьлэбэ жреӏэж, мыр уэ птеухуауэ къеха, жери икӏи. Арати, Сэгьлэбэр гужьеяуэ къокӏуэ Бегъымбару алейхи сэлату уэсселам а сэджытым щыщу хигъэкӏын хуейри иӏыгъыу. Мыр къащтэ, кхъа, жери. Арати, Бегъымбару алейхи сэлату уэсселам сэ Аллахь Тэхьэлэм уи сэдэкъэр къыпӏызмыхыну унафэ къысхуищӏащ, жери къыжреӏэ. Уэ къэпхьа сэдэкъэр. Арати, и щхьэм еуэжу, и щхьэм сабэ трипхъэжу къэуващ мо Сэгьлэбэ, сыунэхъуащ, жери. Унэхъуами, жесӏат, жиӏа, уи ӏуэхур зэрыхъунур. Мис ауэдэу Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам псэухукӏэ и сэдэкъэр абы кърихам, жаӏэ дапщэ къимыхьами. Абу Бэкр, радиаллаху анху, и зэманым къихьащ, жаӏэ, къакӏуащ аргуэру. Мис мыр си сэдэкъэ, си сэджытщ, жаӏэу къыщихьым, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыпӏимыха сэджыт дэ къыпӏытхыну, сэ къыпӏысхынум, жери кърихам. Умэри ауэдэ дыдэу кърищӏащ абы. Иужькӏэ Усман и зэманым дунейм ехыжащ а Сэгьлэбэр жери икӏи мис апхуэдэу къыхощ. Мис ар аятым ехьэлӏауэ тэфсир щӏэныгъэлӏхэм къахь абы дэтхэнэ зыри икӏи дызригъэгупсысыжын хуейуэ ауэдэ. Цӏыхум щимыӏэм и дей, щимыгъуэтым и дей, ӏэджи жеӏэ, ӏэджэуи зещӏ, ӏэджэ мурад иӏэ хуэдэу зыкъегъэлъагъуэ, ауэ иӏэ хъуа иужькӏэ, иӏэ хъуа иужькӏэ нэхъ Куэдыр нэгъуэщӏ мэхъуж. Къызыхэкӏыр сыт ар? Мис апхуэдэу цӏыхум зызэрихъуэжыр, зыщынэгъуэщӏ зэрыхъур. Сыт жыфӏэфыну? Нэпсеягъэм къыхокӏ, цӏыхум и нэпсеягъэр япэ къыфӏощри, ар пэжу хэлъщ ӏуэхум. Итӏанэ сыт? Нтӏэ, щимыӏэм и дей зы гупсысэкӏэ цӏыхум иӏэнкӏэри хъун, ауэ иӏэ хъуа иужькӏэ нэгъуэщӏу гупсысэу хъункӏэри хъун. Итӏанэ сыт? А? Сыт? Игъащӏэм дрихьэлӏакъым ауэдэ жыфӏэурэ. Иджыри зэ. Цӏыхум мащӏэ щиӏэм дей, сэдэкъэ сытым зригъасэу щытмэ, нэхъыбэу Алыхьым къритми фӏыщӏэ ищӏу иту щытмэ, мащӏэ щиӏэм дей имыту щытми, куэд мыхъуа иужьи имытауэ дей. Мащӏэ зиӏэу зымытыр нэхъыбэ иӏэ хъуа иужьи хуэтыжынукъым. Ара жыфӏэнур? Иджыри къыпыфщэну зыгуэр? Ас-Сэгьлэбэр тхьэрыкъуэ зыфӏащауэ щытар. Ар егъэлеяуэ бэжытым щӏэсу щытащ, постоянно щыгъын иӏэтэкъым, жи, щхьэгъусэмрэ абырэ зэрахъуэкӏыурэ щытти, жи, бэжытым щӏэмыкӏыу щӏэст, жи, постоянно голубь мечети фӏащауэ щытащ, жи. Арти абы иужькӏэ жэуэдуи Алыхьым зыщӏыжауэ щытащ. Тэмэм. Нтӏэ, аращ, ахэр псори зэпха дэ, ахэр зэщхьщ псорикӏи. Ауэ мылъкум нэхъ ехьэлӏауэ къатщтэу щытмэ, ара жыфӏахэм хуэдэ гуэрщ цӏыхум. Щимыӏэм деж зыгуэру щытщ, иӏэ хъуа иужькӏэ нэгъуэщӏ мэхъу. Иӏэ хъуа иужькӏэ тэ цӏыхум нэгъуэщӏ утыку йохуэ, нэгъуэщӏ цӏыхухэм хохуэ. Аращи, абыхэм нэгъуэщӏ зыгуэр кърагъэдэӏуэнкӏэри хъун, нэгъуэщӏ зыгуэрхэр зэхрагъэхынкӏэри хъун, а мылъку хэгъэкӏын, сэдэкъэ тхьэмыщкӏэм етын сыт жыхуаӏэм теухуауэ, мис ахэм теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэр зэхрагъэхыу, ар абы емыгупсысыжу хъункӏэри хъуну. Е мылъку зиӏэ цӏыхум ӏэджэ ӏуэхуи зэблегъэкӏ-тӏэ. Ӏэджэ ӏуэхуми хэт телефоныр я тхьэкӏумэм зэи къыӏуамыхыу ӏулъщ, аращи, тхьэмыщкӏэ, тхьэмыщкӏэм я ӏуэхуж абыхэм. Мис апхуэдэу абы нэзыгъэс щыӏэщ. Е зэрыжысӏам мис апхуэдэу цӏыху къэзыухъуреихьхэм теухуауэ япэм нэгъуэщӏ зы гуп хэтати, абыхэм Мылъкум и мыхьэнэр, сэдэкъэм и мыхьэнэр къыгурагъаӏуэу мис апхуэдэу хэта, иужькӏэ къулей щыхъум, бей щыхъум, нэгъуэщӏ гупым яхэхуэри, ахэм нэгъуэщӏ гупсысэкӏэ, нэгъуэщӏ псэлъэкӏэ яӏэу хъуати, нэгъуэщӏу езыри хъуа. Мылъку уиӏэмэ, ӏэмал имыӏэу хэбгъэкӏын хуейуэ араӏым, атӏэ мылъкур пхъумэн хуей, мылъкум уихъумэн хуей, мылъкур гъэбэгъуэн хуейщ, жаӏэу мис апхуэдэу мис абыхэм кърагъэдаӏуэу жыпӏэ хъуну. Е мис а Къарун и хъыбарым ещхьу, сэ мыр сэ къэзлэжьыжа, мыр зыми къызитаӏым. Аращи, сэ къызэрызлэжьыжам хуэдэу модрейми къыдрелэжьыж. Сэ къэзлэжьыжар нэгъуэщӏым щхьэ естын хуей? Хэт сэ ар къызэзытар, хэт сэ абыкӏэ къыздэӏэпыкъуар? жиӏэу яӏэ ауэдэ псэлъафэ цӏыхухэм? Яӏэ. Итӏанэ къулеягъэр и закъуэу къакӏуэкъым. Къулеягъэм и гъусэу шынагъэри къокӏуэ. Сыт хуэдэ шынагъэ ар? Мылъкум фӏэкӏуэдынкӏэ, мылъкум е езыр мылъкум фӏэкӏуэдынкӏэ шынэу, а мылъкум и зегъэкӏуэкӏэм, и хъумэкӏэм теухуауэ ӏэджи зригъэзахуэу цӏыхур мэхъу. Аращи, мылъку цӏыхум хигъэкӏыу щытмэ, сэдэкъэ хигъэкӏыу щытмэ, мылъку зэриӏэри къащӏэну-тӏэ? Ара? Абыи хуейкъым, аращи, къамыщӏэн щхьэкӏэ щэхуу щытмэ нэхъыфӏщ. Мис апхуэдэу ӏэджи зрегъэзахуэ цӏыхум. Итӏанэ, нтӏэ сыт жысӏамэ, жиӏэнкӏи хъун? Сыт абы епщӏэнур? Абы щыгъуэ сыделэти жысӏа, абы щыгъуэ къызгурыӏуэтэкъыми жысӏа мылъкум и мыхьэнэр. Иджысту мылъкур къызгурыӏуащи, жысӏэжкъым, жиӏэу щытмэ, лӏо епщӏэнур? Зыри жыпӏэнукъым, атӏэ сыт жыпӏэнур? Жыпӏэнур А хьэдисым къыщыкӏуарэ, умыукӏытэмэ, узыхуейр щӏэ жыхуиӏэрэ, напэншэм лӏо жепӏэну. Мис ауэдурэ сытми. Мыуэди гупсысэкӏэ зиӏэ щыӏэ, ауэдэ къулей хъуахэм тхьэмыщкӏэм дэӏэпыкъукӏэр ӏэджи мэхъу жиӏэу. ӏэмал имыӏэу ахъшэ хуэпшиину ара? Атӏэ сэ псалъэм и хьэтыркӏэ мис лэжьыгъэ зытезухуа нэгъуэщӏ цӏыху щолажьэ си дей. Нтӏэ лэжьыгъэ гуэр естамэ, ар тхьэмыщкӏэм дэӏэпыкъуным щыщ щыӏэ. Къэралым налог хузот. Сэ езыр сызэрымытхьэмыщкӏэ къудейм щхьэкӏэ тхьэмыщкӏэм ӏэджи яхуэсщӏа, сэ сакъызэрыхэкӏам щхьэ жиӏэу. Мис ауэдэуи гупсысэ щыӏэщ, абыкӏэ тхьэмыщкӏэм хуэупсэ и гугъэжу. Езы тхьэмыщкӏэуи зыкъыщыхъужынкӏэ хъунт а цӏыхум. Нтӏэ, нтӏэ, мис а щӏалэжьми жиӏауэ, мэ-тӏэ щӏакхъуэ уасэ тӏэкӏу къыпхуэзгъэнэнщ жиӏамэ щхьэ. Дэнэ нэса ди зэманыр? Фи кӏуэжыгъуэ къэса? Нтӏэ, зы хъыбар, ари мыбы епха. Аль-Микъдад ибн аль-Асуэд жаӏэу зэхэфха? Хэт ар? Ы? Бегъымбар, сахьаби. Хэт сыт? Табиин. Ы? Та сахьабэхэм ящыщу щыта нэхъ хэӏэтыкӏауэ, нэхъ ипэ ищахэм ящыщу щыта Аль-Микъдад ибн аль-Асуэд лӏы гъэщӏэгъуэну лӏы зэтету щыта. Аль-Микъдад махуэ гуэрым зыщӏыпӏэ дей щысу, зы гуп хэсу, Ар иужькӏэ, Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам дунейм ехыжауэ, зылӏ кърихьэлӏэри, Аль-Микъдад къыщилъагъум, мыуэду жиӏащ, къеплъри. Бегъымбарыр, Алыхьым и лӏыкӏуэр, сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр, зылъэгъуа минитӏым я насыпӏэ-тӏэ жиӏащ. Хэт жыхуиӏэр? Микъдад. Бегъымбарыр зылъэгъуа минитӏым я насыпӏэ-тӏэ жиӏащ. Дахэӏэ жиӏар. Адэкӏи къыпещэ. Дэри а фэ флъэгъуар тлъэгъуащэрэт, дэри а фэ фи нэгу щӏэкӏар щӏэкӏащэрэт, жиӏащ. Ар зэрыжиӏэу Микъдадыр къытехьащ, жысӏащ. Къэгубжьащ. Арати, мы къэзыӏуэтэжым жиӏэ, согъэщӏагъуэ, жи, дауэ ар абы хьэ укъытедгупщын хуей? Мыхъун гуэр жиӏа мы лӏым. Фӏы фӏэкӏа зыри жиӏауэ ауэдэ къыдгурыӏуакъым, жи. Фэ къывгурыӏуа зыгуэр? Мыхъун гуэр жиӏа? Фэ фи нэ къыхуикӏрэ бегъымбарыр тлъэгъуар зэрыжыфӏэу? Сэллаллаху алейхи вассалам. Зэумпэщ. Щӏэмыпхъуэ. Фи нэ къыхуикӏрэ? А? Тлъэгъуащ зэрыжыфӏэрэ? Хьэмэрэ? Нтӏэ арамэ сыт къэзыгъэгубжьар? Жиӏэр сыт? Аль-Микъдад. Микъдад жиӏэр гъэщӏэгъуэн абы и гупсысэкӏэр. Щӏэгъэщӏэгъуэныр ахэр дэ дэщхьэм. Ахэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам игъэса цӏыхущ мыхэр. Бгъэдэсу абы гупсысэкӏэ къызыбгъэдэзыха цӏыхущ мыхэр. Лӏо жиӏэр. Аллахь Тэхьэлам ауэдэ утыку имыхуэну хуиухауэ щыт цӏыхум. Ауэдэ утыкум ихуа иужькӏи зэрыхъунур зымыщӏэ цӏыхум. Зымыщӏэ цӏыхур ауэдэу щӏэхъуэпсыр сыт, ауэдэхэр щӏыжиӏэр сыт, зезыхуэр сыт, жиӏащ. Къывгурыӏуа? Иджы уэ къыпхуиухакъым Аллахь Тэхьэлам ауэдэу а утыкум уихуэну. Къыпхуиухуэрэ, къыпхуиухрэ уихуатэми узэрыхъунум пщӏэтэкъым, жиӏэу абдежым дей. Узезыхуэр сыт, жиӏэура, узезыхуэр абы ущӏэхъуэпсыну. Адэкӏэ къыпещэри нэхъ гурыӏуэгъуэ къещӏ ар. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселамыр ӏэджэми ялъэгъуащ, ӏэджэри ирихьэлӏащ, ауэ абыхэм щыщ псоми я фӏэщ хъуакъым, жиӏэ. Атӏэ жыхьэнэмэ, жыхьэнэмэр я натӏэ куэд хъуащ, я фӏэщ зэрымыхъуам къыхэкӏкӏэ. Аращи, Аллахь Тэхьэлам фӏыщӏэ хуэфщӏ хъунуӏэ, жи фэ. Зы Тхьэ закъуэ фӏэкӏа зэрыщымыӏэр, мы Тхьэ закъуэм фӏэкӏа нэгъуэщӏ Тхьэ зэрыщымыӏэр, абы фӏэкӏа нэгъуэщӏ зэхэвмыхыу мы дунейм фыкъытехьа, жи фэ. Абы фӏэкӏа нэгъуэщӏ зэхэвмыхыу мы дунейм фыкъытехьа. Аращи, мис абыкӏэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зыхуей дыдэр щӏа мэхъу, жи фэ, гъэзэщӏа мэхъу. Модрей, модрейр нэгъуэщӏхэм фщхьэщахащ. Модрей лъэныкъуэр нэгъуэщӏхэм фщхьэщахащ. Уэллахи, жи бегъымбар алейхи сэлату уэсселам дунейм бегъымбару къыщыхуагъэкӏуам, жи, цӏыхухэм къыщыхуагъэкӏуам, Ар къыщыкӏуа зэманым хуэдэ къызыхуихуа бегъымбарым зэи щымыӏащ. Ауэдизкӏэ хьэлъэт цӏыхухэм я зэхэтыкӏэр, я псэукӏэр. Хьэлъэм къригъэкӏыр зыри яхэмылъыжу диным щыщ, хабзэм щыщ, мис а джахилие зыхужаӏэр. Мис абы хэту, мис а тхьэнэпцӏхэм, нывэхэм, жыгхэм ухуэлэжьэныр, ухуэпщылӏыныр абы нэхъыфӏ зыри щымыӏэу къафӏэщӏыжу, мис ауэдэу зэхэту къэкӏуахэщ. Къакӏуэри, пэжымрэ пцӏымрэ абдежым дей зэхигъэкӏыу къихьащ Къурӏэныр, Фуркъан зыхужаӏэр. Ауэ пэжымрэ пцӏымрэ зэхигъэкӏыу ахэр зыбгъэдишу щхьэхуэ ищӏым и закъуэтэкъым абы, атӏэ а пэжыр зыхэлъымрэ зыхэмылъымрэ ахэри зэщхьэщыкӏыу хъуахэщ, зыбгъэдэкӏыу хъуахэщ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, зы унагъуэм исыр Адэм диныр къищтауэ, быным диныр къимыщтауэ щытынкӏэри хъунущ. Щхьэгъусэм диныр къищтауэ, мыдрей щхьэгъусэм диныр къимыщтауэ щытынкӏэ хъунущ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр ахэр щхьэхуэ хъунурат, ахэр я гъащӏэр гъащӏэ зырыз хъунурат. Ар ӏуэхушхуэ. Мис абы къыхэкӏкӏэ, жи, мис абы къыхэкӏкӏэ цӏыхум, жи. Езым и гур диным Аллахь Тэхьэлам къыхузэӏуихауэ, и гум кърилъхьауэ жи диныр. Ауэ фӏыуэ илъагъу и ӏыхьлы гъунэгъу дыдэ, и адэ хуэдэу, и бын хуэдэу, и къуэш хуэдэу, ахэм диныр къамыщтауэ щилъагъум дей и гум зишхыхьыжу жи. И гум зишхыхьыжу жи. Мыр дунейм ехыжу щытмэ, дауэду мыбы и кӏэухыр зэрыхъунур? Абы иужькӏэ сэ сыт хуэдэ насып сиӏэжынур жиӏэу мис ауэдэу, мис ауэдэу дызэхэта жи. Фэ ауэдэ фыхэткъым. Фэ ауэдэ фыхэткъыми, узезыхуэр сыт жиӏэурэ? Мис а псэу псалъэшхуэ абы жиӏахэр, псалъэшхуэ. Дэри иджы дэхьэлӏа ар жыпӏэу щытмэ, дэри дэхьэлӏа, дэ къыттеухуа зыгуэр жыпӏэу щытмэ, дэ къыттеухуа мис иджыту ди псэукӏэри сэ сщӏэрэ дыкъызэрыхъуар иджыри. Цӏыхум сахьабэхэм ящыщу сыщытарэт жиӏэу, мис абы Щӏэхъуэпсыныр зы лъэныкъуэкӏэ дахэ, ауэ Алыхь Тэхьэлам елъэӏуныр, Я Алыхь, абыхэм ящыщ сыщӏ, жиӏэу сэ сщӏэрэ, е абыхэм хьэ ящыщ сумыщӏарэ, жиӏэу гукъанэ гуэр ищӏ хуэдэу жиӏэныр, мис ар хъункӏэ ӏэмал иӏэххэкъым. Сахьабэхэр бжауэ, я цӏэхэри тхауэ, зытетхари гъущыжауэ, мис апхуэдэу щытщ, абы зыри пхухэлъхьэжынукъым. Абы ущыщкъым, абыхэм ухатхакъым. Аращи, абы арэзы техъуэ, уэ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ псапэ къызэрыпхьын куэд Алыхьым къуита щыӏэ уи пщӏэр зэрыпӏэтын. Ар зы лъэныкъуэ. Нэгъуэщӏу цӏыхум мис апхуэдэу зыгуэрым щӏэхъуэпс къудейкӏэ зэфӏэкӏкъым, ауэ узыщӏэхъуэпсыр щӏэныгъэм тещӏыхьауэ щытын хуей. Щӏэныгъэм тещӏыхьауэ щытын хуей. Щӏэныгъэм темыщӏыхьауэ щыту щытмэ, щыуагъэр куэду щытыну. Мыбы ещхьу зы щапхъэ иджырикӏи кӏэщӏу Къурмэным, къурмэн зэманыр къэсауэ зылӏ. Нэмэзыр ямыщӏ ипэкӏэ кӏуэри и къурмэныр иукӏауэ щыта, и мэлыр иукӏат. Лӏо ар абы къызыхиха? И гум ӏей илъу ищӏа ар? А? Псапэ ипэ иту сщӏэнщ жиӏэу ищӏа е сэ нэмэзым сыкӏуэу а ӏуэхур зэфӏэкӏыу къэзгъэзэжыхукӏэ си мэлыр хьэзыр хъуауэ си ӏэнэм тету къэзгъэзэжынщ жиӏэу ауэдэ муради иӏагъэнкӏэри хъуну сэ сщӏэрэ. Къапщтэмэ, мыхъун зыри хэлъкъым, ауэ ара пэтрэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам абы и хъыбарыр щызэхихым щыгъуэ, уи мэлыр къурмэн хъуакъым, уи мэлыр ауэ сытми лы пхуэхъуауэра? Жери къыжриӏа. Жыпӏэу щытмэ, къурмэным езым зэман пыухыкӏа иӏэ. Мис ар плъагъурэ? Фӏы игу илъу ӏуэхум иужь ихьа, ауэ щӏэныгъэм тещӏыхьатэӏыми, мис мыуэду хъуа. Пейгъымбарым алейхи сэлату уэсселам и зэманым ар зылъэгъуахэр гуп дапщэ зэрыщхьэщыкӏахэр? Зыр хэт сымэ? Зи фӏэщ хъуахэр, муӏминхэр, адрейр зи фӏэщ мыхъуа джаурхэр. Итӏанэ ещанэр хэт? Нтӏэ, я фӏэщ хъуауэ жызыӏэу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ я фӏэщ мыхъуауэ. Сэ щыри щыӏэу щыта? А щым сэ хьэуэ, а зи фӏэщ хъуарат сызэрыхъунур, жиӏэфыну цӏыхум. Абы щыгъуэ щыӏахэр дэ къыткӏэрымыхуу лӏыфӏт ахэр икӏи ӏэджи я гугъа абы щыгъуэ псэуахэм. Арщхьэкӏэ нэгъуэщӏ хъуахэ, нэгъуэщӏ я натӏэ хъуахэ, уеблэмэ ауэдизкӏэ лӏыгъэм хабжэт абыи Къурӏэным къыщокӏуэ ар. Бетэмалу, бетэмалу дигъэунэхъу пэта мы лӏы къэкӏуам жаӏэт. Мы тхьэ нэпцӏ езым тхьэуэ къалъытэ. Ди тхьэхэр тфӏигъэкӏуэд пэта. Сыту фӏыуэ зыхуэдгъэшэча, сыту фӏыуэ зытӏыгъат, жари. Мис ауэдэу. Абы сыт узэрыщыгугъыр? Ауэдизу ерыщухэ бгъэдэтт. Щӏыбгъэдэтыр мис уэ иджыту дин зепхьэу щыщытмэ, уэ а диныр къызэрыпфӏэӏуэхум хуэдэу къыфӏэӏуэхурат абы икӏи езым дин и гугъэжыр. Ауэ сыт хуэдэ динт абы зэрахьэр? Цӏыху губзыгъэр еплъу щыщытмэ, ар зэрымыдиныр къыгурыӏуэнут. Тхьэщ жаӏэу нывэ нэхъ дахэ цӏыкӏу къыхахт нывэ, нывэми, ар зыдрахьэжьэт жаӏэ мыстым гъуэгум. Зыдрахьэжьэти, моуэ зытралъхьэт зыщӏыпӏэ деи, абы щхьэщэ хуащӏт, нэмэз хуащӏт. Зы махуэ гуэрым ауэдэу ежьахэу щӏыпӏэ дей етӏысэхри, яфӏэкӏуэдащ жаӏэ мыстым нывэ цӏыкӏухэр. Арати, уэхьэхьей, ди тхьэхэр тфӏэкӏуэдащ, жарикӏи гужьеяхэчи. Арати, къэфлъыхъуэ, жарикӏи къалъыхъуэн щӏадзэри зыр къэкӏиящ. Ди тхьэ къэзгъуэтыжащ, жери. Мис апхуэдэт. Хъурмэр щэ, хъурмэ? Хъурмэр моуэ япщэфӏ хуэдэ ящӏти, зыгуэр къыхащӏыкӏти, абыи щхьэщэ хуащӏт. Иужькӏэ къэмэжалӏэхэмэ, яшхыжхэт. Мис ар езыхэм сэхьабэхэм жаӏэжу щыта, дыхьэшхыу зэщымыс мыуэдэ хьэдэгъуэдахэхэр длэжьу щытащ, жари. Ара, сытми къыдогъэзэж мы дэрсым и купщӏэр, мис а зыгуэр ущимыӏэм дей е зыгуэру ущытым и дей иужькӏэ мыуэдэу сыхъун, сыщӏэн жыпӏэнымрэ иужькӏэ ауэдэу укъыщӏидзыжынымрэ зэхуэдэӏыми, мис абы егъэлеяуэ дыхуэсакъын хуей, псом хуэмыдэу Аллахь Тэхьэлэ зыгуэр, псалъэ гуэр щеттым и дей. Нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, и псапэр Алыхьым фхуигъэбагъуэ, уэ саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.